nukhungni rung bishingti khapang sajakya kathamaku bulung sanani thangke khukbai shimiya bukhabai sana gelayo khumbar kiyokma jora satui sayatui watini yapri khna horo huchumre kewi maya sikangni sajora layui ani nugulo sokpai tutui toksarang chakni khorang khnawi khub koroi thango kokthairok pisar jago toksani khorangbo khumpui bochobo tongtutui Twima Rukungo Hatuli harapek polasa nongkhori thangkhe sakawo nokha gokhorang yang Twimani khaklab chuksai phayo khumrungkhu bahayo sikla chelani bahai langi thok matom khangaro fului Twima Rukungo thangai lama rutugo sikla chu Twima Rukungo thangai lama rutugo sikla chu nogo gola gopulung tui phia khaja se bukcha bahike supungnai Twima ringmani khorang khna horia de nukhungni okra ro samung yakarui khari phayo nobar sikla jukni khunju tolawo tuma kokthai ni sawoi kemai thango Twimani bukha gatio tabuk sikla jukni samung se bangkugo sabo bono ta thangde hne narobi mannai kochokna de muchung kolukna de muchung Twima ring hormani kothoma buino soliyo wansukma bo gothokia mafani mokolni hor khaksa khe tonoi nokni nongkhoro sikla ju Twima Rukungo umor kai mangkenei risamayani thanti choya kho sarnani tongkhu bthai khotung tungsawo tungnui chapjago tungthamde ungna kelai nokari bachai rang chakte sungmude naima chano Twima kochokjak tamoni bagui asukpa ringlang ano tongra situn bthai bai bomol berajak tongthun rsami khapang tmani bathakia ongkha sasinai kokno khani Twima Rukungbai busukba phelai khapangbo abo haino kuwa kuwa gei baikhelai thango bahaike bthai saino Twimano nayei khapang udila sabono khatang sia khapang ransajak sikla jukni thinangno sini horia asuk jora wansugei naikha tongtui chatui hamiyade ongno chayade ongno phia bukhase buthakli khumpui barma bisujabri chawui baburai silaplia ani kothoma buini bai soliyo buini ba bahai ongkha angle saichungno baithang bai khamo hor julai chungna nangya saichung ta thangde gati Rukungo Twima tormani chora saichung ta thangdi gati Rukungo om chale do Rukung thanga abun angte sakable haine second repeat khari khake dam nang repeat chale angke double lang khamo ulo lilang lakhmo olang correction khari nika achang repeating sana ekta jaga na মানে repeating pi kake repeating chale repeating sawo yang gap read naita kejar tanah okay gati Rukungo kha gati Rukungo ঠিক আছে ang Simon tonga tap sikan kaisa ke duilan sakang abo nugruli yana ro kaisa jagabo ta thang gati Rukungo ap sasita da do na tongbara de biang thangkabo kumai ji thangka angle saisungno bai thangbai khamo hor jula chengman ni porin sim sajita saisung ta oh acha tek saisung ta thangdi gati Rukungo Twima tormani jora
Twimani silai ang se barako kawo na krai bara. Nokni nongkhoroi yapedi sewoi holonga waisa khuwai. Kumui kelainai kara thungtutui moniyo haisuk teri. Ta thangdi gatiwo saichung sarigo. Twima tormani jora. Kecawi tongthun thantini bumul kawo na krai bara. Twima kochogoi tongo thakna siya ba thakna siya. Hapingo shipingrangmani kothoma yago mochomoi. Khul kutalni khangaro siyari sarjak. Tai mufrai dukni tisingbo kochokri tubukha hachukni nongkhoroi panthoro. Siklajuk Twima Rukungo thangoi achugo. Rukungno nukia Twinobo nukia kochokma simi nugo. Phung aimano wansukia sal kamabo wansukia. Lambak bumani repeat lambak bubarni bumulbai sal thangmabo siya. Ojora yagra nokhani chumui nongkhari phayo Twima Rukungo. Siklajukni khangaro yasi muya sogo. Repeat siklajukni khangaro yasi muya sogo. Again repeat siklajukni khangaro yasi muya sogo. Khajawo bwchango kungchugo khunju tolawo yaktugo yakurayo aminghai huperei tongphayo bwsak ksap belai ksap. Waisa kubulo waisa mihimo waisa ba naharei. Waisa kubulo waisa mihimo waisa ba nakhorai kariwoi mukhang nasigo. Twima kochogo naharei tongo nok nukhung. Twima kochokjak chumui siklakhe kobonjak. Busukle phellaibo kochok kobonoi ba kochok kokthai. Nungba siyadebe chumui sawo siklajuk ano sinide angno chumui. Nokhani yang ayang kobonoi naikhilai nayo hathai haping kami nok nukhung. Twima kochokma nugo. Sabo mathiya sibai talikha suwoi. Repeat sabo mathiya sibai talikha suwoi tuyo bakhulai. Tesada. Repeat sabo mathiya sibai talikha suwoi tuyo bakhulai. Abobo nugo. Twimani tui thapsa khe angno tubuo kobonroi. Tui bomni hamjakma yakari phaifiro nokhani lamatui. Risha sorbangi kochogo chamathibar kochogo thinang kochokmabo nugo. Siklajuk angbai phaide kobonroi telangano yaksini yagra bwkhak. Hachuk besertui siyari mihimjak jaduni. Persamani nugano sal thangbai jorawo. Nini khapang sabo norukthar phaide rutugayano. Repeat nini khapang sabo norukthar phaide rutuguyano. Thangnade muchung ani logiwo kobonnade muchung nokhani ari rekewoi. Taiwaisa nokhulawo mamita horni luajima. Tai bisu jorani tongthokma thepawoi mami guriani imang sinam layo. Dukmali bubano kisa lila kruboi watui telangi thango ang kami rekewoi. Sajuk chaslok jora nini tabuk. Kobonna muchungkhe phaidi ani logiwo. Siklajuk nugo ganawo chumui dulsa. Twimani boyar baide narjak bode Twimano kochokroi telang. Khaju khamani bara khwnai chapsawo chumuini telekar mari mano. Hatal ganani repeat hatal ganani
খুম্মাকে খাজুয়া হয় যাক আরব মেরিগুই তঙ্গ নবার চুমুই বাই লীলা করেজা কবনমা বাই কচকমানি বসুকলে ফেলাইবা কচগুইব নখুং ইয়াকার যাক কবনিব ইয়াকার যাক তুইমা বা সাইচুং কচকিয়া তুইমা ব সাইচুং কচকিয়া জাবুরা বাংবুরা বেদেক বুপারা ইয়াফাং ইয়ারুং বেলাই বুবার bahan bekereng tai talika kocokri tulang ani khapang kocok make nude nu tuima nayoi takhulai thangmani nugo bisingtei kocokmani sabobo saoi man rukungkuwago bekha kuwakmani boroba suijak tong repeat rukungkuwago bekha kuwakmani boroba suijak tong sikla jok sawo chumui nini bo talika ani haino kobonmang kocokmani kothoma repeat kobonmang kocokmani kothoma saoiman khanung tamoni bagoi nini logiwo thangnai ani nakrai nasingde huno tuima rukungo thangde nung muchungma lama tui ani takhum tui sharmani risha sorbangi chotui choyatui tai kisha tongkho habasata kheno kungkokni khora sachelang sikanga bujajak koboni tongkhe bahike sinai nokhung tamno hun tuima kochokma nugoi angbo khabising kochokjak angbo sia deba kobonma tamno hun tuima rukungni nok male bokhong simi de sal hor beshi lekha jak langmani bumul bai mari aro muktui kochogo waisa wishu tongthok chathokno phikungo bawi kha khamma pogui tongo siklajuk nukhungbo kochogui tongo larima bukrango kechak kormo nugui imang sapuljak yapani tunglulu chora abobo kochogui tongo salni salthamni bagui tamoni kejanani kasujagui angle haruwak repeat angle haruwak monoguibo saichungno Yabisha. repeat angle haruwak monoguibo saichungno tiari bisingni kothoma khnaoibo saichungno chumuini nokthai rekewoi nangkhari phaikhe habaya karma jaraobo tui bomni mukhang nuhuro nokhanai sajak ti sawi tondi pandani rwchapmung nakhurai tai khajamarok kobonui thangano kochogui thanglaiyano tui tur bisingtui ani khaja kopulung kothoma tongkho kiyokna tongkho dongoni khumpui rwchapmung bokocho khojo bayakhu manjuna tongkho dangduni budu chongpereng bolokhong nasigi tongkho talni pohoro mokol lokjak jainokni nokhula ayung kotorno khulumna tongkho chumui ang nungbai thangya tabu ayang nahadi toksa tokbula heneri phayo chekelek layo bolong tamasha khandai chaksisi hatal yak bulok horo tuima rukungni nok rekeui yakshi yagra thangmani lama sabo sawiman bofuru chengjak kha boroba soguino biang thangke ba rutugi manno khatangma kharang chaksongno
Cumui ta duari di ano. Kobom di nu, kobom de, ta funang di kapang oron di. Twima Rukungo nok ba kaju bucu si logi sho. Yang de kuak no, ayang de baiklai no, busuk kocok rui, busuk gelang no. Tuyan kesamni, thok motom suwai, baithangni mukhang, tuyo naiklai, umor chaslok jorani, khabangjak kothoma. Uram uram, washa bachabui, washa methabui. Washa khochabui, washa shukrugui. Hai no hai, barai tonjago, toi rukungni khuriwo. Thungna logishong, khachu buchu. Taishe, nakrai kari thani, toi mano sabo painai. Yang tei thanga no huntani, hatai khonchorui. Mukhang koiriri, khlai thango. Washa kepeleng, washa bakokoi. Toi mani tongmung no, sinina tugo, simabo bunyi sai bara, nukmabo bunyi bara. Rukungo, tongnai ro, toi mani thani no, toi bom kuwarni, ima. Nungbo, toi hai no cumui, bathagui, tongui mania. Kuwagui, kocogui, telang sok mania. Kelangi mathango, nok sai tangmani bagui. Twima Rukungni nok, saoi mano. Harwa kuwagui, yarung kocogui, kapang kocogui thangui bo. Cumui ongui, toi rongku, koboni phayo. Nokha mukhango, hachuk surango. Bolong khum bubar kiyogui, sichawo tongthai, chungsawo nikuma. Shikla jukni kapang kocok tui. Koboni thango jora, twima ba, boroman kamu, dakulai thangnani lama. Basalni phanchili, watei tubiyakhe. Twima Rukungni, nok saoi mano. Watei bai cumui kobon laimani. Tai, tui khereng, twima ongui, kocogui thangmani kothoma. Rukungo tongtutui, repeat. Repeat. Rukungo tongtutui, jorani mukhang nasigui. Horwa bubani imang pisak manugo. Salthangbai, khamani nokhana harui. Twima Rukungni nok saoi mano, kocogui thangma. Paikha. Kya hua? Negative sidi. Ngoro to. Repeat ko ekta tongo nung apa no? Repeat. Negative sidi. Twima Rukungni nok saoi mano. Recording khlaibani. Kobon laimani. Kisa. Tai. Tui khereng, twima ongui, kocogui thangmani. Live itu. Original is original. Tamla sina tong actually. Tongtutui. Live Repeat. no recording ya. An bagin no live ta. Rukungo repeat. Belakeno. Rukungo tongtutui. Jorani mukhang nasigui. Sini takogra. Horwa Sini dara bubani dasugol. imang pisak manugo. Koktang. Koklob Salthangbai, sai khanarka belakeno khamani khana nokhana truk. harui. Mo Twima kaisa Rukungni live mo no kaisa. saoi mano. Naithotok bo kaisa album haibong nai. Salbasung nangkha nini yo koktang koklob srengmani. पहिला न अनि कक्लो सुनाइ चिनी Harwa kuwagui. सिक्रेङ अनि उस्ताद न चिङ हिनिमा न चिनी दादा कतर बरम गनां नन्द कुमार देबबर्मा आं पहिला न अनि खुलुमाय Harwa kuwagui. अब कक्लो बेलायखेनि कतर 11 pages अब आं परिमा सुरुंमा बालुखा प्राय 1 बसरं थांखा फियाबा asuk khnatok koglop asuk rich sentence word meaning is really excellent abo ekta tam sanani emon ekta koglop abo khnaya sak
abo koklo ni meaning tai je aro besuk khai surungjangnai bisingo chini kok borok ni je tam sanen abo sahitya chini kok bahingkai rubai kok rubai besuk khna tatok aro tong abo saimannai ang chai togui tongo ang actually koklob korengya ang awoni bagai sanai fia ang hamjago koklob porinani koklob kholi sanani chini kok asuk khnatok obo koklob no ang khilnani thangoi saimankha je pronunciation kok borok ni it is so difficult chung kok borok sanai haifano it is so important je abo kubui khai o meaning o tubui o kok no ucharon pronunciation is too much nakarjadi ang chai togi tongo o koklob no khili khnarinani bagai ang hamjago hinise kintu pori tongo I am not the expert bele hambai dara no na jesik porikha bele ken khnatok abo videography bai ke mileri rekhanke bele ken khnatok nai music rori rekhanke sini takhuk bishwanath ni studio o sung phailejak ajaga ao Fungnisming na fungni simi o koklob bele ken khnatok nai khaklayo ni music mileri rekhangke bahi he nangla belai khana tok namke ang bo ojaga dasono mamani bo asa kabangma ekloge sanani 11 page mohai page kaisa abo busuk ba konadi longmani obono bomai kina saka abo wansugui meya one take no hinjene ne one take by bomo total paikha tarmana ang wansoka kabangma kangko khana practice khaikena nogo final 16 minute minimum nangnai waisa bai obono painani 16 minute 16 minute ya total 18 da 19 nai kisi keksimisa tan nai to asaro kasaun hai man to belai hambai belai khana tok nai tongdi nokhor nai obo after unko bo tam sanel bono editing video recording mixing mastering ni nokhor kanken nor saimanai mo belai khana tok khana nai jabade joto takukte bukso tamai resamung rongno sing khana laima haino omo kaisa koklob ni bisingti kaisa je koklob ni je goron tongmani goron no futidi tisanani puilani chaitong mungkhani mano bele bele kana hambai joto rangsani takute bungsono nai tonai ronobo tini ahjora tining situng bele bele keno hor gaham lasi kaulen no amo muni shunu khangke tam khai dong ni na bonu ge no phone actually